Adana'dan herkese günaydın. Şimdi size bir tosun göstereceğim. Bakın bakalım. Tosun. Evet yavrum maşallah. Böyle de yapalım da hatıra kalsın. Göreve hazırlanıyor. Burada bir tane daha var. Ama tabii ki de bu. Give it to me like break me down, break me, face me, baby, tear me up, tear me